14 taon na ang Christmas lights ni Tatay Ernesto kan Barangay San Roque, Legazpi City. Istorya niya, iba man giraray kundi kalidad ang pigbabakal na Christmas light. Apwera sa nakakatipida siya taon-taon, kampante man da siya na diit sa naman ang tsansa kaini na magkausanin kasulo. Mga inot pang design yan, mga kaitupa. Kaya medyo matibay talaga siya. Technician kaya ako, kaya pig-repair ko na lang. Tapos traditional ta na bagang pigkakabit taon-taon ng mga Christmas decor. Kaya pabalik-balik lang. Sigon sa Deputy City Fire Marshal kan Bureau of Fire Protection Legazpi na si Fire Inspector Mark Joshua Malano, ngani magkaigwanin salbadong selebrasyon ang Pasko asin bagong taon, importanteng tandaan kan publiko ang safety standards na sa indang piglatag sa pagbakalin mga Christmas light. Yung sa pagbili naman po natin ng mga Christmas lights na may ICC stickers po, is assurance naman po sa ating sarili. Di ba po magdi-display po tayo ng mga Christmas lights sa ating bahay? Ngani mas maimpormaran ang publiko sa pag-ibitar sa kasulo, padagos banda asindang nagkukundusir nin bandilyo o paglibot sa mga buro-barangay sa syudad, kasabay kaini ang pananao manindadin leaflets na may mga nakapalaman na fire safety tips. Siguraduhin po natin na walang mga open wires, tsaka hindi hangin po yung mga extensions para makaiwas po tayo sa mga short circuit na pwedeng mangyari. Gawa po kasi sa light materials, kaya madali po silang masunog. Mientras tanto, sa maabot na Disyembre 23, itatatag naman ang mga personal kan BFP sa mga terminal, port, malls, asin iba pang lugar na pigtatawo, ngani tulos na makapagtaong asistensya. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.